Pini arui ni phai kreatham arni an bangke inda adang pi kangkir mate lockdown ni phokep ke chok arni an lo la soni phokep ke chok arni an ni tum karbi longri berta pen Diphu orang supia hi thi ni tum ka homri dam ni tum ka homri dam pen ni tum ke thek dam long ateng plo tangte Diphu orang supi along han ke jor akhulat lapen duai ke jor akhulat lapen la punat peri ke jor akhulat pinang an kang pupon ni tum thek pon long lapen Diphu orang supi angkang along pinang an rat atum ke chitodun ni tum thek pon long la so ahut la punat utu hem konglong su lapen kaprek hem konglong su anta celeng pun ason sin nitum thek konglong Diphu rong supi along an tila ni pokep ke chok arni an same suluk sudak awe pin pen ingsam jine pensi la so lockdown chun pon bom lang lapen karbiang long angkang along non ba ke suka phre me coronavirus avur pen non ba ke jok pon bom lang tani bro front
Abi ni mana? Eh, nama yang apa dia?